Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanq ngae, nawq-euq baoq huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar za. Nawq-euq baqdanae nuisar za. Yawqnan navluf aryamq heu yamq-anr tanqjoer lar-awr, dawq ur dawqdar dar lar-eu lafkhoer, gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Yeqsur kakhof nya-eu garkawv deuq jagaq naeq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan navluf aryamq maqbi smq-ir ni narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq hawr-eu nuima sarlaevni ghae-eu guiqlanq yawdzanr deuq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq luf-eu deuq yanya mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu dawqkawq heudeuq-aq, yawqjeq navluf tiqjeq tirjeq-eu gharduq gardanr tsoeq-awr, yawqjeq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni-euq gharduq mae laer aer-eu Jarlif dawqkawq maeqnaeq ma. Lormav yawhuiq 11 yawnyir 36 lafkhoer aer-eu, mirtsaq heu khoertav maqaer, mq khoertav maqaer, kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf Miqyaer nae bae-awr, Miqyaer aqyawf-euq gharduq taefmae. Yawqjeq navluf Miqyaer aqyawf-anr nae dovle-euq taefmae. Miqyaer aqyawf baqdanae kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf daeflar javlar-awr, aqyawf-euq gharduq taefmae. Mqmaq maqbyav yarzir aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu laer aertaq-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf tiqjeq tirjeq-eu gharduq gardanr bitsoeq lerni, bidov lerni baetaq-euq mae. Dawqdaq yawhuiq 16 yawnyir 4 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, yawqjeq navluf aqyawf noeqtmq duq bae-anr taq-euq mae. Aerkhawf, yawhaiq deuq noeqtmq duq-aq, luq-ir sher-ir-eu jeq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, janrghae-eu tsawrhaq deuq-anr nuidav dav-awr, aqyawfmaf-anr maqkhaeq maqkhav naeq ni maqbi dzeur-ir-a. Sarjax yif-eu jeq baqdanae iqbax pyaeqnaeq-eu guiqlanq ya-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq baqdanae iqbax-anr garjaw jaw nya-eu mae. Nawq-euq daefjeq daefkawv Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir nar, muir-eu deuq nawq-anr ghoerlarni aqyawf janrnya mae. Maqtsaq maqdawr-eu jeq lafkhoer smrmuiq daefmuiq-eu navmaqtser yawtsaq yawdawr lafkhoer arcuiv taef-aer ya-euq jeq guiqlanq huiqdzaeq mae laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq nuinoeq bym khawf, Sanqpaq Miqyaer nae kharsheuq pyawv-eu jeq yageuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni-euq gharduq mae. Yawqjeq navluf-anr yawmuiq-aer hawsher, aqdui-anr heulof-aer mawrlar siqlar-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov larni baetaq-eu nga laer siqlar mawrlar-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr mqtav byacaevni panmaeq-awr, aqyawf-euq kuiryar lafyar-anr mq tiqbyan ni byaqtaq-euq mae. Nan dovle ngae panmaeq luf-awr, yawqmir navluf maeqpov luf mae. Dawq tiqdawq-iq maqngaeq dov-aer tersar manr-eu maqya gaq khawf, mirkhanq doeni hawter dov-awr, mqdzer mirdzer gaq keuv-eu mae. Nanrma mqtav bijav-eu laer Miqyaer nae nymr tsovnaeq-eu mae. Miqyaq laf-euq yaqyo lof-aer, caevcae cae-eu tsawrhaq lof-aer, yorceuvni tsoeqdov laf-euq mae. Mqjir-anr dovdanq baelar-awr, mirjir-anr keuvni irghae-eu mae. Yawqha-euq yawshaef lanr duidui gar jur yaf nya-eu jeq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq-anr hawngae, Jarlif-eu zirga janrga-anr hawngae, khawf byacaevni mawrlar-eu mae. Aerkhawf, byacaevni mawr maqdzaeq-eu jeq-aq, Yeqsur Kali-euq daefzir mae. Heqbyaer yawhuiq 1 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Miqyaer yaqyo-euq lafkhoer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byadov le-eu mae. Miqyaer lof-aer yaqyo khawf pyeuf-eu mae. Baoq tiqbyan anr-eu aqyawf-euq dawq-anr ghoeghoe-aer kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf-anr yaqyo hawpir luf mae. Aqyawf-aq, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr tsiqshawr ghaq-awr nae dawqtawvluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer-euq armar paw nuiler-euq mae. Mqtav ghaqkhaer-euq aryaq navmaqtser aqyawf-euq aryaq huiqdzaeq muiqdzaeq-eu mae. Khoerlof-aer durni, aqyawfmaf navmaqtser aqyawf huiqdzaeq muiqdzaeq-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 6 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq bofnaeq-eu-aq, nawmaf Aqpawrluv nganyaf-anr dzawgeuf nyani, nawmaf-euq gharduq yawjeq majeq dawq heu aer maeqnaeq-eu ma. Jarlif lafkhoer boftaq-euq maeqnan taef-aer caw tae-awq. Caw tae nar, tiq ghaq-anr jaceuq-awr, tiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqghae-a. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, dawq khoer-aq, shiqshaq jir pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Ngamaf aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr-euq ma. Yawshaef khanqsaer khoer-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq yaqyo tiq ghaq taef-eu yawshaef khanqsaer mae. Yaqyo khoerghaq guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq tiqbyan anr-eu mae. Yorhaq yawryaq-euq garkawv sarkir heulof-aer kamq-eu mae. Ngaq-euq maeqnan oeluf-eu ghaq, ngar navmaqtser huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqdaef le minav-aer aqyawf daefluf mae laer ngar aer-eu khoerghaq aqyawf mae laer Yorhaq yawkhav-aer aer-eu mae. Aqyawf-euq lafkhoer guiqlanq tiqbyan anr-eu mae. Guiqlanq khoerdeuq tiqjeq sar-ir tiqjeq aqdui ya-euq ma. Miqyaer Morseq-anr zanrdawq khofdawq bi sar ha ler-eu mae. Guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq-aq, Yeqsur Kali-anr nae dovle-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr maqmawr haw-aq. Aqyawf gaqdui dui-eu aqyawf-euq yaqyo ghaq Miqyaer garkawv cafgaq le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr khawdov nya-awr, sharnoeq-awr, ciqhuiq ciqmanr naeq ciqpoeq naeq-awr, jaceuq jaceuq-aer jawr-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq daef laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yawdaef aqjox-aer yadaef ta. Heugar ngaq jeq aertaq-euq mae. Yawbae jeq-aq, Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer yaq yawkaq yaghoer yagaq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali daef-eu lof-aer yadaef-awr, Yeqsur Kali lof-aer yadaef dur-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq kuirlaf yaqkhav yageuf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Miqyaer-euq dawqkawq yamaeq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar aer dzeur laf-eu garkawv yawhuiq heu ngaq jeq nawr noeqtaq ma laq? Heudeuq nawr ghovshaw nyani tiqjeq sar-ir tiqjeq aer shaw naeq ma de. Yawbae jeq-aq, Aqda Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Nawq-euq daefzir nuima saflar hawr-eu mawrdo dawqtawvluf Miqyaer-anr lawrnaeq-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr 2 lafkhoer aer-eu, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr, Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, nawmaf janrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Mirtsaq yaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq, byan-eu jeq, hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Iqbax murjur jur-eu maeqnan taq caw tae. Nawmaf-euq ghawrmawr-anr tsof-eu deuq yawhaiq-eu gharduq mrnya ni iqbax-anr taq anaeq. Nawmaf ghofdaef lar-eu tsawrhaq mirnae, yawqha-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawmaf-euq ghawrmawr-anr tsof-eu deuq khawf, yawtsaq yawdawr-euq gharduq Miqyaer keuka lof-aer ymq nyani aqyawf-anr anaeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq arsaer deuq yawmuiq jeq mrni, Miqyaer nae aqyawf-euq keuka lof-aer bimawf. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf yanrdawq khofdawq-euq uqmov jawr-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uqmov jawr-eu mae. Khoermirnae, iqbax nawmaf-anr maqpar uvlanr-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq zaq yawkaq yaghoer yagaq mae. Heu-aq, aqdir kakhof-eu jeq ya-awr, Kali-euq zaqlanr nga laer siqlar-eu uqtaf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, aqdui-aq, shir-eu jeq-euq lafkhoer dov-ir-awr, saflar daef-eu jeq lafkhoer urler-euq ma. Heugar aq jov-aer yasiq-eu laer aernar, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr gaq-eu gar nae yasiq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-eu ghaq, shir-eu jeq-euq lafkhoer jawrluf mae. Yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr muir-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, tsawrhaq-anr lavsaef-eu ghaq mae. Tsawrhaq-anr lavsaef-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, aqyawf-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq maqanr-a laer nawmaf siqnya mae. Kali aqdui gharduq shirdan-euq mirnae, aqdui ghoer-eu gaq-eu jeq-anr siqnya ma. Aqdui khawf, aqyuif aqnyir-euq gharduq shirdan paq-aer ghae-eu mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-euq pyurshuir myawqganq jav-awr, aqyawf-euq aqyuif aqnyir shaq-eu gar yamawr khawf, ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr nar, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer anr nga laer aernya taef-a lor. Ngar yawr gaq-eu zaqdeuq-or, maeqboe taef-aer taqgaq. Nuima lafkhoer keuvni gaq-awq. Khaqmr kharshar-eu dawqtawvluf, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer, ngar nawmaf-anr dawq yawshuif tiqdawq bif-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer aqcawq mawr ngae yasiq taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Lormav yawhuiq 15 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Kali nawmaf-anr khageuf-eu lof-aer, nawmaf tiq ghaq tirghaq khageuf-awq. Khageuf nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqjox-aer yadaef ta laer aer-eu smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali lof-aer yadur lar-eu mae. Daefpov daefpar-awr daefzir yawshuif ya-eu nar, guiqlanq saflar paw Kali lof-aer tsawrkhav yakhav lar-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 18 lafkhoer-eu, aqdui dawqtawvluf saqpar maqdaeq kaq-aer pyawq haw lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer byanaeq luf ma. Yawsanr Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur baqdanae, aqdui yawshaef khanqsaer tiqjawr sar-iq tiqjawr byajaeq lar-awr, aqyawf lof-aer pyeuflar luf ma. Kali-euq arnan ngae nan-euq gharduq shawrjaev ni ghae-eu nuima anr-awr, iqbax taqkhar maqya-eu tsawrhaq pyeuflarni khawf, ngar guiqlanq sharluf ma laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqjox-aer yadaef ta laer aer-eu oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq kuirlaf aqcawq-euq zaqkhav yageuf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr bae ngae, aqdui tiqjeqpaq-anr tiqjeq-anr gardanr bidov, gardanr bicoeq ler-eu mrnya-eu lafsawq kharcuiv-eu tiq ghaq-anr tiqjeq tiqjeq bi-of naeqtaq-euq mae. Nuima bihuiq-eu maqngeurni, yawqha-euq gharduq bi ymq-eu taef-aer maqngeurni, aqcawq-euq gharduq ymq-awr guiqlanq bipyeuf-eu gharduq biflaf-euq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, nawmaf tiq ghaq sar-ir tiq ghaq guiqlanq ya-euq lof-aer, tiq ghaq tirghaq gharduq ymq-awq. Khoerlof-aer ymq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awr ymqluf-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq Miqyaer bimaeq naeqlaf-eu lof-aer maeq-awq. Aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq Miqyaer ghaq biflaf-eu lof-aer cawba-awq. Khoerlof-aer janr nar, Yeqsur Kali baqdanae yawqjeq navluf lafkhoer aqcawq Miqyaer-anr jaceuq taef-a. Yeqsur Kali-euq khoertav baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer mqmaq maqbyav ya-ir javluf-ur. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur deuq aqyuif aqnyir heughaq-anr tserdov-awr, Pawrluv naeq-aer canluf-eu deuq-euq maeqnan caw tae caw tae-aer guiqlanq huiq-eu gar heu-anr mr-awq laer khaertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr, aqcawq-anr cawba mawf-eu byacaevni bidov lar-eu laer, ngamaf gar heudeuq mrluf-eu ma laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqjox-aer yadaef ta laer aer-eu, ngaq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv yamaeq naeq-eu mae. Yawqha-euq Miqyaer-euq gaq-eu jeq ya-euq lof-aer, yawqha baqdanae aqcawq khawf Miqyaer-euq gaq-eu jeq yanya ni mr ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq tiqjawr sar-ir tiqjawr myaqlar luf-eu lof-aer, aqcawq aqyawf-anr tiqjawr sar-ir tiqjawr jaceuq-eu mirnae, aqyawf yawshaef khanqsaer ya taef-a laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 27, 28 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Nymq-mr ngaq-euq nuima lafkhoer yawr noeqshaq nya-a. Ngar aqjox-aer ya aer-eu, Aqda-or, aryamq heu-anr ngar yabuq-ir ni kakhof naeqlaf laer ya aer-eu lor. Maqngeur, aryamq heu-euq gharduq ngar oe-euq ma. Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr bi taqhuiq bi taqmanr lawr laer aer-eu mae. Khoerngae, mq-anr nae tersar manr dovle-awr aer-eu, Ngaq-euq tsawrmyanr-anr ngar bi taqhuiq bi taqmanr ghaq-eu ma. Aqkar tiqpov khawf parbi taqhuiq parbi taqmanr ma laer aer-eu mae. Khoergar yawfluf-eu tsawrhaq armaf mafma. Khoermaf tersar khoer-anr yagaq ngae, mqjeq jeq-eu nya laer aer-eu mae. Tiqpav na deuq aer-eu, Mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr dawq ngaeqnaeq-eu nya laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Tersar khoer-aq, ngaq-euq gharduq manrdov le-euq maqngeur nya. Nawmaf-euq gharduq manrdov le-euq nya. Mirtsaq heu-aq, nymq-mr khawf yarkhaq dar taq-euq gar yadaq luf mae. Mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu naef Saqdaq ghaq-anr nymq-mr khawf taedov-euq mae. Mirtsaq heu khoertav ngar khanqtur gar yadaq ngae, tsawrhaq dawqtawvluf ngar jawrgar yajawr ni ngar gheu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu khoer, aqyawf aqjox-aer yashir-eu garkawv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqjeq-eu gharduq daef-eu tsaq nga. Yeqsur lof-aer Miqyaer-euq gharduq daef-eu tsaq mae. Daefzir-aq, daefmawf nar, yashir-awr, shirpeuq nar, yadaef mae. Yorhaq yawhuiq 12, 25 lafkhoer aer-eu, yawqha-euq daef-eu jeq-anr gaq-eu tsawrhaq daef-eu jeq yasmq mae. Mirtsaq khoertav jawr ngae, yawqha-euq daef-eu jeq-anr muir-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yani, yawqha-euq daef-eu jeq-anr jeqhmq taq-euq mae laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mrma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq laejae-awr mrma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mrma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq laejae-awr mrma. Nawq-euq mirkhanq gharduq laejae-awr mrma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.